Dzukou Valley da chakpa mai mafung phana muthatpa ngamle lamkoiba lakpa hounare numit kun manga ni rom Dzukou Valley da lan mai chaklam badu mafung phana muthatpa ngambaga loinena lamkoiba mi lakpa hounare haina Southern Angami Youth Organization sayona phongdokre sayogi volunteer sing mari lainaba authority singa khusamnaduna Dzukou tampaki tongan mafam singda helicopter tongduna yengsin bada mapung phana mai muthatpa ngamle haina chapchana khangba ngamkhibani haujikti Dzukou tampakta lamkoiba lakpa sing kudong thiningai oidre miyamna lakpada asoi angam thoktanaba mathau tawa section thorang sing lawkhatle hairi ikhang khangudana chakhalakpa lamaina Dzukou tampaki mafam kaya da hoba atangba makhalgi lei amasung atai pambi kaya marum amang ata thokibagi matangda nungaitaba phongdokladuna sayona hai mang takrama mafamda nauna amuk makhal kaya ge lei amasung pambi kaya thaduna mahusagi phibamda hanjilhanaba thorang lawkhatlakani haukiba October amada sayona lauthokiba wafam ngakna chatpibaga loinana Dzukou tampakta lamkoiba lakpada local tourist guide ama suksoi soidana loina bigadabani kanagumana kanglol singaktrabadi Dzukou tampakta changnabagi khudong chaba piroi hainasu Southern Angami Youth Organization na hairi